ilhadah lou le aphatcha ilo ding ahi. Pathen in athu isimdoh chu ibonchauva dingin phatthei boh tahen. Phatchomcha taona inei inge kati. Thil gimnei tah khat ana sut in. Hichu ipi ham iti ahile, changbol jou November kichai lam ahitan, kaloinu chau hi, ka inlhang u hi Meitei phailei jao um ahi. Hichea hi an ne dinga che lhon ahi. Hinla vangset umtah le gelphah lou hile, Meitei khat in kaloipi u chu aman in, changpol lam hi akikah a akoi in, khao in akan be. Khao a akan be jou a khat asuh a ahal. Mei ha kona kon phat in, kaloipi u hin athoh lel phat. Suhpei toupei athoh vang, pei tha jou talou. Amit jong abon in ani in akadul gam ta, akiteni jong abon in akanai gam ta. Amai lang sese aboncha hi akah tol in ta. Thi le hin kikah in ading ta, na, na hi in hung. Hichepa hi kavet na hile, gancha hi vangin kathoh lel lheh jengin, kamitlhi along in. Kei keu kahipoi, kakhoh mu jouse jong puna lou um. Hijeh chun amahon asei uvin, Village Authority kona case in bol. Hichepa hi koi ham holdoh a, bol kit a bol ding ahi ati. Ahivang ken kasei in ahi. Hol jong kahol lou ding ahi, case jong kabol lou ding ahi. Ipi jeh le, amapa hi kiholdoh henlang, Village Authority hon namen uva punishment napeh diu hijongle, kei kalungna chim talou. Bible in vena le min atutu a kiat ding ahi, ati. Ana atu ga pa ni khat lai na thotho ding ahi kati. Hol jong kahol poi. Case jong kabol poi. Pathen khut a kangam ji. Ahile ka inkote ho, akum kit na hin a result chu ahung soh tan. Amapa hi Tairenpokpi ho Meitei. Ama chunga hi ipi soh ham iti ahile lujang a pat a keng toh chen gei. Abon a pat lhai. Pat na thi ahitai. Ama gu hilou, achapa khat jong hi, na, ana ngol tabang a um a. Alu hitai, apei, apei, apei. Kaloipi u apa nabolna pa um chem chem a, action a tho ahitai. Hijeh chun Bible in min atutu a kiat ding ahi, ati pa hi. Hichepa in chunga chun dihchan in aguilhung tan ahi. Sopite ho, Bible thusei kiti hi khatvei kiseidoh kiti pa hi athon, beihela guilhung ahi ti athah igel doh diu kadei jin ahi. Hia chu min atutu akiat ding ahi ati ahin, thilse natu le thilse aga nakilo ding. Apha natu le apha aga nakilo ding. Achuti ahile tunia eiho Pathen chate Christian te ipi muchi kitu diu ham? Tu ding tampi um jongle ka inkote, tuni lha hin muchi tu ding uva kadalhah peh nom thil ni aum. Khatna chu ahile thilpha bol muchi kitu hite, ti khatna kasei. Ajeh chu hilai Bible chang chu ivet na hile, thilpha bol chimtih neilouvin um u hite. Ilhadah louva le phatcha ilo ding ahi, ati. Ahile, thilpha bol kiti hi mihem a dinga ahahsatna tamatam ahi ji. Insahpa, inlhangpa, ahilouleh iloi igol ding, anop anop abol ding. Hiche lah a chun thilpha bol bol jing ding kiti chu mihem hina a abeivah ahipoi. Ahijongle ka inkote ho, Bible in asei pa hi, chimtih nei hih uve. Navel dunga mi thilse bol jongle thangse, konipi bol jongle lungkham. Pakai a dingin thilpha bol bol, chimtih neilouvin lunglha louvin thilpha bol. Hiche nathilpha bolna pau hi nikhat le aga nakilo teitei ding ahi ti Pathen kitepna ahi. Pathen thangvah in amen. Hiti ahijeh chun tunia thilpha bol muchi kitu diu kasei. Vetsahna in example khat hin sei. Min atutu akiat dan. England gam ahi. Chapang neo khat hi twikhanglen pang ahi. Achangin aga kichep. Ahile akichepna mun hi anoi lang hi bonnang lah ahi. Hichun hiche bonnang lah hin alhathum ta. Akeng langkhat ason ahile langkhat lhathum. Langkhat ason le langkhat lhathum. Ama le ama hi kihuhdoh jou talou. Ama le ama hungdoh jou talou. Hiche laitah hin Alexander Fleming kiti ama tobang chapang khat in amu in. Hichun ama jong agache, akhut amanin ahin kaidoh tan ahi. Ama ahin kaidoh pa hi Winston Churchill akiti. Ama hi akipah behseh jingin nilhah in anu le apa koma report abol tan. Tunia hi kei le kei kihuhdoh jou talou, thina dinmun a kadin laitah in Alexander Fleming kiti pa hi hung huhdoh a, hung hing kahi. Hichun anu le apa kipah lheh jeng lhon. Hichun Winston Churchill pa hi achesuh. Alexander pa koma hin agasei. Ven, tunia nacha hi kachapa hung hingdoh ahi. Nachapa umlou hile tunia kachapa thi ding ahitai. Hichun bonlhoh lah a kona thi ding sa ma nei huhdoh kit ahi. Kakipah mong mong in ahi. Kakipana jal in nangho insunga hin thilpha kabol nom in ahi. Ipi neibolsah nom uvem khatvei neiseipeh in atin ajol tan ahi. Ahivang le Alexander Fleming pa hin mihem hina khat chu alung adon teng khat in akithopi ding chu angaina ahi. Ibola hiche a chu keiho chunga tuma thilpha nabol e. Angaipoi, imacha angaipoi. Ahivang aman, ahivang sum le pai kanei poi, lekha kasimsah jou poi. Pha nasah ding ahile, kachapa lekha sim man, sum le pai a support neibolpeh in atin ahi. Mihaote hijeh chun ama kipah tah in accept abol. Kakipah e. Alexander Fleming hin abula pet lekha ichan hijongle, asim chan a sum lut jouse chu ken kapohdoh ding ahi ti akitep ta. Hiti chun ama hi lekha hin sim pen ta. Winston Churchill ten ama hi financial support abol ta. Ahin sim, ahin sim, ahin sim in ahi. Ajona hin lekha them tah hung hitan, medical doctor hung hitan. Medical doctor ahin chai phat in, lou them tah, doctor them tah hung hitan. Ahile, hiche laitah hi ipi soh ham iti ahile, Winston Churchill kiti pa hi British te Prime Minister ana hitan. Lenggam khat a dinga Prime Minister kiti chu mei mei talou. Hiche dinmun chun ahung ding ta. Ahivang Minister hivangin ama hin natna khat ahin nei. Hiche natna chu ipi ham ti ahile, TB natna ahi. Hiche TB natna kiti hi tulai in adamdoi aum tai. Koiman akicha tapoi. Hiche phat laiya TB jenna ding lou ana umlou lai. Mihem khat chu TB avei ahile, tulaiya eihon cancer nat adam thei poi ti bang uva hi, athi teitei dinga min ana koi. Hitabang dinmun a din laitah hi Alexander Fleming doctor pu in ajon tai. Amau jal a keima tunia themtah kaum. Achuti ahile, eihuhdoh te, eisemdoh te, kachung uva thilpha bol te, adamna dinga hi, ipi ham khat kaboldoh, kajendam lou ahile, doctor kahina hi meaning aum poi. Ahivangin TB jenna lou chu chiphat lai ana umlou hi. Ama jong Pathen koma tao Pakai, hiche Winston Churchill TB natna pa hi kajendam thei teitei nading, anatna lou nangin neimusah in lang neisemdoh sah in atin atao tai. Pathen in ataona sangin lou khat alungthim a Pathen in ahin koipeh in, lou khat ahin semdoh in, hiche lou chu ipi ham iti ahile, penicillin ahi. Penicillin naja kha uva? Penicillin kiti hi TB lou a dinga Doctor Alexander Fleming in ahin semdoh lou chu ahi. Hiche lou hi ahin mangchan, Winston Churchill, British te Prime Minister pa chu ahin jen in ahile, na, Pathen lungsetna jal in ahung dam tan ahi. Ahung damdoh tan. Damsel in ahin jen dam tan. Hichea kona ijildoh ding uva kadei chu ipi ham iti ahile, Alexander Fleming in chapang bonnang lah a thi ta ding sa, achunga thilpha agabol ahile, athilpha bolna pa hi athon in akile pon, medical doctor, doctor themtah ahung hi ahi. Hiche doctor ahina pa chu athilpha bol aga kilo ahi, ti hi het diu kadei. Alangkhat a sei kit dingin Winston Churchill, anu le apa, lekha ahin simsa Alexander Fleming chunga thilpha ahin bol kit lhon ahile, athilpha bolna lhon chu aphatcha Pathen in ahin pe kit in, thi dinga um, TB vei a thi dinga um pa chu aloipa jal in ahung damdoh kit in ahi. Anitah lhon chu athilpha bol lhon chu khatcha athona kile aumpon ahi na. Atoh ga lhon, atu ga lhon chu akiat cheh cheh lhon in ahi. Pathen thangvah in amen. Tunin jong ka inkote ho, i umnau vannoi leiset hi ve leu chun, hilang nangho langa hi itobang um ding ham kahepoi. Manipur gam a hi i ve na hile, tulai tah hi kani lei kiha bol lai tah hi, sepai ho, Forest Department kithouva avat, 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 avat ji. Hia chu bol talou ding tia thil thingnoi ho le haosa ho akithu ahi jongle, thal akimen uva akap ma. Ahivangin la hiche hi muchi pha ahipoi ti hi mi jousen ahe. Hiche mi tamtah in kani le abol a, kani men a chu alakh alakh ahin cho uva, jeep le car men tamtah tah ahin kicho uva, in mun hoitah tah ahin kicho uva, building ahin kam u chu ivet na hile sopite ho, hitobanga mi haosatna kitet laitah a, eima imacha bol lou hila, thipbeh a um a, genthei tah a sum le pai lhasam tah a hinkho men kiti chu beilou ahi na, bei naisai lou. Min abol a le ken jong kabol thei hilou ham ti khat chu lengdoh ji. Ahivang la Bible in asei chu, navel dunga mi ijat in ase bol jongle thangse, thilpha bol chu chimtih neo lou, tang louvin bol jing ji. Chuti henlang hile, aphat chana thilpha bol chu aga na kidol in ahi, ti hi Pathen lekhabu theng kitepna ahi. Hijeh chun ka inkote ho, lou natong ihiu jongle, lekha sim ihiu jongle, business bol ihiu jongle, ipi chu bol jongle, ibol jouseu hi Pathen dei hinam ti veu hite. Pathen dei in thil bol u hite. Hiche pa hi athona kile lou ding, nikhat le aga kilo ding ahi, ti hi khatna kasei nom in ahi. Chule ni channa kit a kitu ding u muchi khat kadalhah peh kit nom chu, kitahna muchi kiti hi kitu hite. Vele chun vannoi hi kitah louna dim ahitai. Koi ipi ilo le mi kalhen lha thei dem tia, ajou anal mangcha a, muntina vah hi adim adoh a um ahitai. Sum le pai mi koma ala ahi jongle, nungsah kiti bol lou adim adoh a um ahitai. Chule government natong ho jong ivet na hile, ama department a mipi sen lou dinga government in ahin got pa chu, ijat kanedoh thei dem tia changpanga kam kageh a hinkho mang tampi. Khochenna dol a ivet na hijongle haosa tamtah in, khochaga ho chen dinga lom, hiche ho chu khonam a alu le jou le na la, aman boncha akila aneh jong um da lou. Hitobang leiset chu ahi, kitah louna leiset ahi. Mihem kitah lou dan hi ajijang talou ahi, sopi. Hiche lah a hi nang le kei Christian hinkho iman ahi. Achuti ahile nakitah jou ding na, achesa nahinkho ve, ahung lhung ding ve kit in. Pakai masanga hi kitahna hinkho kiti hi naman hinam, mang dinga nakigot hinam ti pa hi tujan a ingaito diu kanom in ahi. Leiset chunga kitahna lah lah a Satan in mihem kitahna suhset dinga aman agot, thang akampi, lhepna adopi chu ipi ham itile, thil thum aum. Khatna hi ahile, sum ahi. Sum a kitah tah a hinkho hin man kiti hi koi jouse ahilou ahi. Keima hinkho jong kavet na hile, Pathen lhacha khat kahina hin, sum le pai a kipelna thei, sum le pai a lhepna kiti kahin toh jing jing in ahi. Example khat gasei inge. Pallel Molnoi a pastor a kaum lai jin, nupa ni maicham sem ding in kou le, kajinu kapu in kaga che lhon in, dangka 2000 note asoh tin laitah chu, maicham ahin sem in, 2000 note maicham akoi in, taona kamang uvin, akichai. Taona kaman chai uvin 2000 note maicham chu, hiche thempu chenbung ahi tin eipe in, ken jong kipah tah in kakilai, kakilai. Abana ipi ahin bol kit ham iti ahile, 2000 note athah le cheh bundle khat ahin lui doh kit. Pastor pu, hiche napeng e tia kahin kou. Hiche kei a dinga kasom a khat ahi. Hoina pe ding lou ahi. Ahivangin, hoina pe jongleng Pathen lhachate ho ngansah ding. Hia chu Pathen lhachate ho neh ding thotho chu nang napeng e tia kahin kou ahi. Dangka 2000 note bundle khat chu. Ahile dangka 2000 note bundle khat chu ijat ham tile lakh 2 chu na. Chomlou ka, kakhut mu imacha kaolou a, lakh 2 bailam tah kamu lou a. Ahile hiche laitah in kalungthim a ging khat chu. Khatpa hin kila e. Min napeh ahi. Nang themmona um. Nachan dinga lom ahi, ati chu na. Langkhat pa hi nom kit lou hi chu. La hi. Ipi jeh ham tile soma khat kiti hi. Hoina pe ding ahi. Ti khat ging kit na chu. Hoilai Bible a hoina pe ding kisei ham tile. Malaki bung 3, chang 8 na pat a 12 khu ve le chu. Soma khat hi kei a hi nei. Soma khat pelou kiti chu gucha michom ati chu. Hijeh chun soma khat chu ka in a hin pouvin, hoilai ham ahin ati chu. Pathen houna mun hi aman ka in ati. Hiche hoina chun soma khat chu hin pouvin lang. Changsa jong chang dimset. Chuteng keiman vangam bangkot kahon ta. Phattheina bung talou hila kaum lou. Letsehna kabuh lha ding. Na. Ahile. Hiche pa hi kalungthim a thu asei tai. Chuphat in ken ama koma jong kasei le. Sopipa, nei lungsetna nei gel kho kahethei, kakipah lheh jeng. Ahivangin la, hiche sum hi soma khat kiti. Nangin kei nei lungset jeh a neipeh thei jong ahipoi. Ken nang kalungset jeh a kapeh thei jong ahipoi. Soma khat kiti Pathen ahi. Hijeh chun pehna ding mun hi houin ati ahi. Hoina nakipeh ding ahi, kati a kanungpeh ahi. Ahile sopite ho, sum le pai chunga hi, kitah tah hin thu kahi. Hijeh in Pathen in mohseh neikoi poi. Pathen lungsetna jal in tuni chan geiyin, sum le pai a Pathen lhasam in eikoi khapoi. Pathen kathangvah in ahi. Chule mi koma bet lah sum palah kiti jong, tuni chan geiyin kei kanei. Hiche Pathen phatna, Pathen eilungsetna lentah melchihna ahi ti kasei nom. Min atutu a kiat ding ahi ati bangin, sum le pai chunga kitah tah hinkho kaman jeh in, Pathen in tuni chan geiyin sum le pai lhasam in eikoi poi. Mi koma jong sum le pai pan kala khapoi. Pathen thangvah in amen. Ani senna kit na hin numei a kitah ding ti hi aum kit in. Satan in kidang tah a manchah khat kit chu numei a lhep a puimang ding ti. Hichun hiche ka Pathen natoh a pat a chingthei tah a kahin chepi khat ahi. Ahile, tilai in crusade camp a hi kache teng le, nungah lasa them ho lasa dingin kana pui ji. Ahinla phat chomkhat jou ahi. India gamsunga dinga nasatah a kakidetpi, katahsan. Chule, thusei lhon jong kangainom, lhagao mi mama kahe. Pathen thusei mi ni aum. Khat chu ahile Doctor Theodore William. Khat chu ahile Reverend C V John. Amani hi India sunga dinga kangaisang cheh ahi. Ahinla gelphah lou hite. Amani ka ngaisang pen teni chu na, numei a hung kipel cheh cheh lhon chu. Tunia hiche banga vannoi thangpa Theodore William amin hoilanga um tam kijap khat tan. C.V. John jong hoilanga um tam amin kijap khat tan. Vou jong na dam lhen apa mai lheh jin. Hiche kamu phat na hi o, mi hi hichan geiya katahsan teni jong numei a kipel thei ahi. Kei jong kipel thei kahi ti pa hi kahin kahung kigel lou tai. Hiche jouva kipat na hi nungah lasa them kiti. Camp hijongle crusade kabol na hijongle apui ta. Nungah khat in, eihin houve. He pa, ipi dinga neihin kou lou ta? Nommo sei. Kami tahsan cheh lhagao mi a kamu Theodore William le C.V. John. Amani numei a kipel. Hichun mi a kipel thei le kei jong kipel thei kahi ti kahe tai. Hia chu numei pui talou ding kahi, kati e, kati chu. Amani in donbutna chu, he pa, nang kama soh dingin akilom mo tave, eiti le. Kilom lou mai thei. Ahivang hichu kichih thei ngai kasa tai. Keiho Pathen natoh til lai ding hi chu 1982 hiche vel a hi. Pathen thusei a houbung a iche ahile, elhon jong numei, chabol le jong numei, lupna sem jong numei, hi ahi. Hijeh chun Pathen lhacha khat akihi jeh chun, oi pu, nalal ding ahi numei, nasun ding. Nalal ding ahi, najen ding ahi ti hi. Jong e vadung bong jing chu, ichena mun tina chu, mi hiche chu asei chu. Ipi jeh ham itile, alhacha te jen chu, Pakai jenna a lah jing uva hiche chu asei chu. Hiche lai jeng a jong chu kin amaho kadon. Kakipah e, neigel. Hijongle, kijen chu kin kangaisan, kati. Katahsa na ngaichat lou hilou ahi, amavang mihem chu numei toh ihung kibom a, numei in ihin sun a ihin jen teng le, imacha kiti hijongle na, mihon vet hoilou khat anei thei. Hiche ding pa chu kadet thei lou jeh a chu, lal lheh jongle numei kiti hi tuni chan geiya kijensah lou, kisatsah lou, kichutsah lou kahi. Pathen jal in tuni chan geiya numei a minsetna katoh poi. Pathen kathangvah e. Tulai didi hi WhatsApp media kangai tai. Numei pasal hitia lip ho dinga jong chu kihoumatna hi abei a, bei ahitai. Hichun tu khang hi nungah le upa kidei jong atam tai. Nupi le gollhang kidei jong atam tai. WhatsApp a kona kihou hou a, hung kihou a, mun khat a mu kitim a, ajong jeng jong um tai. Hiche jeh chun keima nupi kahi tai, kei upa kahi tai tia numei pasal kikah a mo chon chon khang ahipoi, chingthei tah a hinkho ngai ding. Ikhut a ikichoi WhatsApp jeng jong hi na, taona a lhandoh jeng jeng angai jeng ahi kahin kote. Achuti louva ahile, Pakai masanga nakitahna pa chu suhboh a um thei ahi ti isuhmil lou diu kati mun ahi. Chule aban kit na Satan in amenchah mama jeng thil khat chu ipi ham itile, ju le khamna thei. Ju le khamna thei kiti. Sopite ho, non-Christian ho seh seh hilou, Pathen houbung Christian te lah jong ju don, ju kham aum jing jing. Mi kati nai poi na, kati louna jong chu hi ding poi. Um jong um mai thei. Hijongle hitobang ju le khamna thei kiti Satan manchah ahi. Satan symbol ahi ti pa hi ihet mil lou ding. Kei jong hi non-Christian insunga hung khang. 1971 a Pathen kahin hou ahi. Ju ne kahi, jukha jong kadon, vailu jong kache, juting jong kadon, chule enthom jong kane ahi. Ahile, Pathen kahin hou a pat a tuchan hi kavet le, kum 50 lang lhing ahitai. Ahivangin tuni chan geiya hi, kaju luchatna beilou ahi. Bei nailou. Mi kimkhat in kaju don louna sot phat in, junam junam jong kaja nom tapoi ti kaja ahi. Hiche sei u hi kiphatseh u hiding ham tia kaginmo ahi. Ajeh chu kei kum 50 val ju kingol ta. Tuni chan geiya ju luchatna kanei nalai chu. 2023 America kagache a chu, lenna chunga chu khatte ho ju ajat ajat ning jala kihom ahi chu. Anam kaja a chu, as, kangaichat. Kibol le o ti chu kalungthim a um ji chu. Ahivanga kasunga cheng Christa lhagao in hiche bol dinga chu hiding lou jeh a, lucha lheh jongle kei le kei kakitim a, kakitim doh thu ahi. Hichun ju kiti jong hi a power ahat dan kidang ahi. Akbar khang laijin, anoiya natong khat, Birbal kiti miching tah khat aum. Hichun Akbar lengpan jong, Birbal question alou. Itobang thudoh hijongle na, Birbal hi nadonbut theilou kiti umlou chu. Birbal, ju phatchomna thum sei in ati chu, Akbar lengpa. Ahile chua Birbal in ipi adon na, lengpa, ju phatchomna number one, ju don ho hi asam u akam poi, ati chu. Anina la, ju don ho hi lengpa, uicha na pat thei poi. Athumna la, lengpa, ju don ho hi, a in uva guchan thil amu. Hiche chu ju don phatchomna ahi ati chu. Chua lengpa jong alungdong tan a. Akbar, Birbal iti nasei ham? Ju don ho asam akam poi nati chu ipi nasei ham? Lengpa ve. Ju don ho hi, ju adon, adon, adon uva ahile, asung u, athin u ahin suse. A-oi u ahung pon. Asam kan masangin athidoh jing ta. Hilou ham? Ahile, uicha na pat ngai poi nati chu iti dan? Lengpa, ju don ho in ju ahin don, ahin don u la, thao lhasam diu, alhasam diu. Ajona le tenggol ahin kiphu. Tenggol akiphu jeh uvin uicha anai ngam pon, apat thei. Ahile lengpa na thumna. Ahile, ju don ho, a in uva guchan thil agu ngai poi nati chu iti ham? Lengpa, ju donna ding sum anei lou phat le, thil u ajoh, ajoh, ajoh uvin, ajoh chai ji ta, gu ding um ji. Hicheng chu ju don ho phatchomna. Na. Aphatchom dan a sei chu, abonchakei a chu manthah ahi bou chu. Hilou ham na? Hia chu ju le khamna thei a kitim doh jou kiti chu, min asa. Pathen mitmu dinga mantam ahi. Hia chu ju a kitah ding, ju le khamna thei a kitah ding. Achuteng le, numei a kitah ding, numei jong pasal a kitah ding. Chule athumchanna sum le pai a kitah angai jin ahi. Hicheng thum a hi hoitah a na kitah jou ahile, Pathen in namo vet lou ding ahi ti hi Pakai min in hangsan tah in kasei nom in ahi. Example khat achaina in kasei. Kitahna kiti ichan geiya International company khat. manager pa hi retire hina ding, pension a chena ding ahung nai tai. Hijeh chun ama hin company a natongsa ho, experience nei ho lah a ama khel a manager hi lhen ding aum tai. Hichun ama hin anoiya natong sese chu akou kou. Keima kakum kum 10 kalhin tai. Kakhel a hi nangho lah a manager hi khat kalhen nom. Hichun kalhen ding dan chu hiti ding. Theimu khat khat hi ape soh kei. Veuvin, hiche theimu hi natu nathei thei a hin tu uvin. Aphat nathei chan in hin bol uvin. Ahung dondoh, ahung likeh teng le, tun vang hin choi tauvin kati teng le, hiche thei likeh chu nahin choi ding u. Aban aban a kavet ding na. Ahoi penpen chu kakhel a manager a katu. Theimu khat cheh kichoi in langa che soh kei. Lei phatna pen dinga gel u chu natu soh kei tauvin. Abangin vut asung uvin, abangin hal asung uvin, abangin bonge asung uvin. Ahoi nathei pen dingin abol soh kei tauvin. Ahile akeh phat lhing ta, avet uva ahile, akhut doh uva avet uva ahile, khatcha keh talou chu. Chuphat hin ama hung e, chuvang hi manager kai jou taponte ati. Ahitabang thingmu mama chu na, achom aga la uvin, akitu soh kei ta. Hiche atu ho, athah lah uva atu pa, keh soh kei ta chu na. Ahinla amaho lah a Bill Gates kiti pa, ama hi avet na ahile, thingmu manager pan apeh chu, keh talou ahi chu. Adang amu chom khat la tu ding jong chu ama hi. Chuvang chu ahile jou ahi, kitahna ahi tapoi. Abol nom tapoi. Ahile alikeh ahung don a, vet thei ding dinmun a um phat in lengpan ahin kou tai. Natheimu tu chu abonchan hin choi soh kei. Tunia hi kavet ding, ahoi penpen chu manager toh mun kapeh ding. Avet uva le khatte ho chu, themkhat hoi ding ho chu kinem mama jeng uve. Tuchung vang hi manager a kakai teitei ding ahi tin kinem lheh. Ahungin aban aban a thei likeh chu avet na ahile, akichai tai. Achaina pen in Bill Gates kiti pa hi jachat tah le kiphalam tai. Hiche theimu apeh pa chu ahin choi. Manager pu ve, theimu neipeh chu hoitah in katu. Ahivang akeh poi, neipeh bang banga chu tunia kahin choi, ati. Akeh lou chu amu chu manager pu chu avetsah e ati chu. Hiche laitah hin manager pu hin ipi asei? O, tunin kakhel a pang ding manager ding kakimu tai. Hiche theimu tua keh lou pa hi manager hi ding ahitai, atin aphongdoh e ati chu. Ipi jeh inem itile ama hi mi kitah. Nangho hi mi kitah le nei. Ajeh chu theimu tu dinga kapeh chu, hon minsa kapeh u ahi. Aminsa chu iti natu uva nangho natu keh thei? Mi jou nei. Kinem tah ho loi chu na, jachat tah jum tah kile u chu. Jachat tah le jum tah hung pa chu, akitahna jal, ama chu manager kai ta ahi. Hia chu mi natutu akiat ding ahi. Hiche Bill Gates kiti pa hin atutu chu akiat ahitai. Pathen thangvah in umhen. Hiche chu ahi sopite ho. Tunin jong kitahna kiti hi dailou hi ahi. Ahivang kitah tah hinkho naman poupou ahile, Pathen in donlouva nakoi lou ding ahi. Atile kul le mi hin vannoi mite mitmu dingin vang mu kha kham nahilou. Koiman imasa nagel lou ding ahi. Na in jong se dideh mai thei ahi. Chule kum khat kiphah na kham jong na lah lou mai thei ahi. Ahinla ve, nangma khang a vang na genthei mai thei. Na kile mai thei. Na kile, nang khang a na kile jou ta hi ahi jongle, na cha khang a vang na kile teitei ding. Kitahna muchena tupa chu na cha in ahin at thotho ding ahi ti Pakai min in ka phongdoh nom in ahi. Hichun hah lheh jeng hen lang hijongle sopite ho, kitahna kiti, muchi bang in kitu ti, hiu ti. Na tu bang bang a chu na at kit ding ahi ti sumil louvin, mi kitah mo jongle thangse, mi jou jongle thangse, kitah tah in thil bol, kitah tah in natong, kitah tah in thusei. Hichu nanga dinga khonung tengle phatthei bohna hung ga. Business bol kiti jong hi mi tamtah in jouse teitei dinga gel loi. Hoina kei vale nupi khat, amit asing in alam, alam jin ahi. Upa khat, na lam jong apha nai, na lasah jong apha nai. Na sasel KG chu suling le chun pha ding ahi, ati ne. Ahilanga lam lam vang a chama chu, asajuhna chunga chu kitah lou ahi chu. Na. Hia chu mi tamtah in agel hi ipi ham itile, akitah ding, apha pha ne ding, atheng theng ne ding, ahoi hoi a hinkho mang ding ahi. Houlamkai ho bou hi ivetchet u chu na. Ahile tuni hin kei Reverend khat, ju don lang ipi nagel diu ve? Nungah hel le ipi nagel? Beri kholeng lungin chet leng ipi nagel diu? Pastor pa, Reverend pu ko, kipapi um tave. Beri pom khat ve chon ding sum pe nge tin nati diu na. Hiche sei le mala chu newspaper a hin so masa pen ding chu nahon neiu chu la. Mun tina ijo thang ding chu nahon neiu chu la. Achuti le, kei bol dinga nadei lou chu nangin itih nabol thei? Na. Kei ju don dinga nadei lou va le nangin itih nadon thei? Kei jol hel dinga nadei lou le nangin itih jol nahel thei? Kei beri chet dinga nadei lou le nangin itih beri nachet thei? Hoilai Bible a houlamkai ho tailou, mipi nanop nop bol thei ding ahi ti hoilai Bible a kijih a? Kijih lou pi chu. Na. Kei Pakai lhachapa neh dinga nadei lou jouse chu, nang neh dinga Pathen nadei lou ahi ti nahet ngai. Kachet dinga nadei lou chu Pathen nang chet ding nadei lou. Kasei dinga nadei lou jong chu nang sei ding jong Pathen nadei lou. Hiche jeh chun sopite ho, mi tamtah in ipom khel u khat hi, pulpit a Pathen thusei ho bou hi Pathen natong dan in igel u. Adang sese Pathen natong a ikigel lou piu chu. Inop le ju don thei, inop le sum gu ne thei, inop le beri chet thei, inop le jini kop thei. Hiti ding chun ikigel u. Hinai sai lou. Government kivaipohna hi Water Supply Department um, Education Department um, na, Agriculture Department um chu. Ahivang department chom chom a natong jouse chu government servant, government employee kiti chu. Hitabanga chu lhagao lama jong abang loi Pathen thusei hi ding, abang loi evangelist hi ding, abang loi missionary hi ding, abang loi lou natong hi ding, abang loi lekha sim hi ding, abang loi business bol hi ding. Ahivanga inatohna mun cheh uva chu ngailutna le thutah a Pathen dei a ibol uleh, abonchakeiya chu Pathen natoh hi sohkei ahi, sopite. Kei hilai muna pulpit a thu kasei jeh a chu, Pathen deilou kabol ahile, Pathen kei chu atumbeh a eingaidam nading lampi um sohlou. Hilou? Hia chu inatohna mun jouse uva kitahtah le ngailutna neitah a ibol uva ahile, Pakaiyin kipaman ahom nikho tengle, ibonchauva Pakai masanga kipaman isan sohkei diu ahi. Hiche pa hi gel u hite. Pathen natong hi atumbeh a keiho kahipoi. Ibonchauva Pathen natong hi sohkei. Miu doctor khat interview bolna uva chu, nang ipi natong nahim tia adong. Aman aseina chun keima Pathen natong kahi. Ahivang kakineh holna vang doctor ahi. Nethei uva. Pathen natong kahi, kakineh holna vang doctor ahi. Hichu hiding mong e. Tohmun chom cheh nei diu, inatoh mun jouse a boncha Pathen natoh. Ikivahna ding uva, lam chom chom a na itoh thu. Abonchakei a chu Pathen natoh hi sohkei. Ti hi gel. Kitahna muchi kitu. Gunchu tah chimtih neilouvin, kitahna muchi kitu te, ti Pakai mina kati mo ahi. Hichan chu hihen lang, Pathen in athu iseidoh khamkham u bonchauva dingin phatthei boh tahen.